Mun ɛ a kɔn ca thi̱n ɛ Kuoth. I̱ gua̱a̱ cop. Kɛ ɣöö yɛ thia̱k banɛ wä run ɛmɔ ji̱ di̱t. Run ɛmɔ buɔ̱ɔ̱r. Run ɛmɔ lɛy lɛy. Mɔ banɛ wä thi̱n. I̱ dɔɔnɛ ni da̱ŋ ŋuan. Banɛ cop rɛy runä mä ji̱ di̱t. Ruɔ̱n bath dɔɔri 2026. Yi thiec ku ben. Yɛ rɔɔdɛ thiec. Ɛ tuk ni ruɔ̱n 2013. Amäni wä ruɔ̱n 2025 ɛ tanɛ thi̱nɛ. Yɛ rɛydɛ car. Ɛ rɛy runi tɔ. Mëë yɛ rɛy runi tɔ tɔ yɛ kɛ car. Yɛ ti kɛ te yɛ jiɛ thi̱n ɛ rɛy runi tɔ. Te yɛ jiɛ rɛy runi tɔ. Yɛ ti kɛ kɛmni. Tɔ ya to. Ɛ rɛy runi tɔ. Kɛmni ti ya to. I̱ kɛ kɛmni baaŋ, kɛ kɛmni te cieŋ naath thi̱n. Kɛ kɛmni te ya gaat dap thi̱n. Kɛ kɛmni te ya yath punyɛ la cieŋ. I̱ tuɔɔ ɛ rɛy runi tɔ. Yɛ tekɛ kɛm kɛl mä di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mä tekɛ Bentiu. Mä tekɛ Jubɛ. Mä tekɛ Malakal. Mä tekɛ Thaapam. Kä Gambɛla. Mä wi̱i̱ rɔɔdɛ wä wuɔ̱cä wanɔ. Yɛ tekɛ refugees ti ŋuan ɛyɔ̱ŋ ti ya rɔ̱diɛn nyɔɔk tuɔɔk. Ɛn a tekɛ refugees kä Uganda. Ɛn a tekɛ refugees kä Kenya. Ɛn a tekɛ refugees gua̱thni diaal. Amäni ŋän bä. Ruɛn a ta̱a̱ thi̱nɛ. Ɛnyɔ. I̱ duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ nyɔɔk tuɔɔk. Mëë yɛ jiɛ rɛy runi tɔ. Ya i̱ lia̱a̱ mä di̱i̱t rɔɔdɛ yɔr. A tuunä jɛn ruɔ̱n 2013. Amäni walɛ. Ti lia̱a̱ thi̱n kiɛ lia̱a̱ cuɔ̱ŋ. Amäni te di mɛ tanɛ ruacɛ. Yɛ jiɛ bä ɛ rɛy runi tɔ. Yɛ gɔ̱a̱r mi di̱i̱t bä. Yɛ nyɔk jiäk rɛy runi tɔ. I̱ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä te ŋuan i̱ kɛ gɔ̱a̱r. Ɛn ka̱a̱mä runi tɔ̱tɔ̱ kä i̱ kɛ thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r kä thil kɛ lär. Yɛ jiɛ bä rɛy runi tɔ. Kunä 2013 ɛ wänä 2025. Yɛ jiɛ ɛn wianɛ bä yɛ tekɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä te ŋuan te i̱ thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r. Kä thil kɛ lär. Yɛ tekɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä te i̱ thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r rɔl i̱ te kɔŋ bä. Ya knowledge ɛ ya jiɛ kɛn thilɛ wian mä no̱o̱ŋ kɛ nɛ no̱o̱ŋ kɛ nɛ kiɛn ɛ kɛn. Ɛ rɛy runi tɔ bä. I̱ kuëëth mä duŋ di̱i̱t. I̱ rɔɔdɛ to̱. Kuëëth nyier kɛnɛ nyier. Kuëëth nyier kɛnɛ dhɔl. Kuëëth nyier kɛnɛ ŋuɛ̈tni. Kuëëth män kɛnɛ män. Dog is sniffing. Kuth na rɔ̱diɛn ɛ kä. Til na rɔ̱diɛn. Ɛ ramɔ ɛŋu dee ŋuut kɛ nɛmɛ kä ŋän thilɛ kɛ ŋä. Yi tuɔɔk bä ɛ rɛy runi tɔ kɛ nyɛn zaman ɔ. Yɛ mä dɔŋ nyɔɔ jek. Mä yi tuɔɔk bä. Ɛn ɛ rɛy runi tɔ. Yɛ tekɛ dop ti nyin ŋuan. Te yi tuɔɔk. Te ya lɛp. Te dee ji̱ ni te gɔw. Te dee na rɔ̱diɛn luäk kɛ kɛ. Yi thilɛ rɛ. Yɛ te bä kɛ däk piny mä duŋ di̱i̱t ɛ rɛy runi ti. Yɛ tekɛ däk piny mä duŋ di̱i̱t. Kam ciëëni. Kam mään kɛnɛ cɔwkiɛn. Kɛ gaat kɛnɛ manikiɛn. Ɛnyɔ kɛ thil liɛŋ mä duŋ di̱i̱t. Tɔtɔ ikɛ tuɔɔk. Yɛ tuɔɔk bä yi thil liɛŋ. Kam Nuɔri mä yɛ wee cup kä guäth ɛ bikɛ ruay. Ya duɔ̱ɔ̱r lar piny kɛ dägiɛni da̱a̱ŋ wäl mä kikɛ gaathin. Bikɛ däk piny ɛ wänɔ. Ɛ rɛy ɛ duŋ di̱i̱t bä kɛ ɛ rɛy runi ti̱ti̱ bä. Yɛ guic bä mäni gaat Nuɔrä diaal te ya ɣɔn ɛ kɛn. Ɛ dee tekɛ tujariɛ yɛ mä dee la̱r ɛ kɛn. Ya ɣɔn ɛ wianɛ tanɛ thi̱n ɛn te dimɛ inɛ diaal terkiɛn ikɛ pual. Yɛ tekɛ kuɔ̱ny mi duŋ di̱i̱t kɛ gaat Nuɔrä te tiɛni. Yɛth kɛ rɔ̱diɛn kɛ thiɛkiɛni. I̱ tuɔɔk kuɔ̱ny nɛy te nyin di̱t. Gaatkiɛn te ya dee kuɔ̱ny. Thilɛ mat bä mi i̱ tuɔɔk kɛ jɛn zamanɛ. Kä kua̱r Nuɔrä diaal ti ti gua̱a̱ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kuäär ɛn duundan. Mä ya kam kɔn. Mä yɛn ɛ cop wänɔ la muɔ̱ɔ̱n ɛ rɔ̱dan kɛ kuäär mä bi te wi̱i̱dan ɛ wänɔ. Lakin kekɛ mil mat. Kɛn kua̱r tɔ gua̱a̱ni diaal dee tekɛ thi̱n. Ti diaal ti. Copä kɛ kɛ layɛ kɛ. Kɛ ɣöö görä bikɛ tekɛ guk. Kä banɛ kɛ moc ɛ guk ɛ tɛrɛ kɔn. Kä gukiɛn banɛ lätni dɛ to. Rɛy runä mɛ ji̱ di̱t ɛ wanɛ thi̱nɛ. Kä mi wä rɔɔdɛ wä lur bä kä kɛ dɔ̱ŋ thuk kä runä mɔ banɛ wä duth ni bul kä te gɔw ti tuɔɔr rɛydan kɔn Nuɛri. Mi bä thuu ni ti tuɔɔr rɛy runi ti̱ti̱. Tekɛ kɛl. Mä bɛ yɛ lɔ̱ŋ. Mä bɛ yɛ lɔ̱ŋ. Kä bɛ yɛ lɔ̱ŋ a lɔ̱ŋ a lɔ̱ŋ a lɔ̱ŋ a lɔ̱ŋ. Mä yi tuɔɔr rɛy runi ti. A tuɔɔnä 2013 a weenä 2025. A thuɔ̱ɔ̱ ya Nuɔr lät tä ŋuan. Ya Nuɔr ya luɔc kɛ Nuɔr. Kueth kɛ Nuɔr. Ya män Nuɔrä ya kɛ lät tä jiä. Ya ŋuani Nuɔrä ya kɛ cɔlä kɛ män ɛn ɛ ti guɛc kɛ rɔ̱diɛn ɛ kɛn ɛ dee ɛ power tɛkɛ kɛ ɛ buɔ̱mä tɛkɛ kɛ. Cɔal kɛ kɛ mäni wuni Nuɔrä ɛ kɛ män ɛ kɛn ɛ kɛn wuni kɔ tekɛ wi̱i̱ kɔam. Mi ŋa̱cä yikɛ te wi̱i̱ kɔam kɛ guel. Kä yikɛ te wi̱i̱ kɔam kɛ ɣöö juɔ̱th kɛn a thilɛ wun Nuɔrä mä dee la ciek. Bä luɔc kɛ nɛy tɔ wun nuɔrä kɛ mi la ciek i̱ wun nuɔrä dee la ciek. So nɛy ti a lar kɛn wun nuɔrä ciek ram mi mɔ kuäär ram mi mɔ wurä ram mi te wi̱i̱ kɔam te di. Nyɔnɛ ɛ luc kɛ nɛy ti tɔ. Ɛ wun nuɔrä. Cual kɛ jɛ wun nuɔrä. Mä ciek nuɔrä dee wä cɔl ɛ ciek nuɔrä. So cual kɛ kɛ wun ni nuɔrä kɛn. Kä mä kɛ ŋuɛ̈tni bikɛ la ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä. So riet ɛmɔ ba bi luɔ̱c ni yɛ ɣöö mi tɛkɛ ram mi kuɛth nuɔ̱ɔ̱r wun nuɔ̱ɔ̱rä ɛ wun ni nuɔ̱ɔ̱rä walɛ ikɛ la män ɛ thil kɛ luaŋ ɛ kac. Wun ni nuɔ̱ɔ̱rä ŋuɔ̱t kɛ ti kɛ thi̱n. Kä ŋa̱c kɔ kɛ ɣöö ti kɛ thi̱n. Kä la nɛn kɛ bä mä yɛ wee mä yi wun nuɔ̱ɔ̱rä thiam. La ŋa̱c kɛ jɛ nyɛn wian ɛmɔ wun nuɔ̱ɔ̱rä yɛ thiam ɛ wanɔ. Nɛ rɛy runi ti la thiam wun nuɔ̱ɔ̱rä. Kä mä yɛ thiam la thi̱i̱na kä thiam ɛ weni. Kɔn nuɔ̱ɔ̱r bä ca̱a̱d. Kɛ gar mä gua̱n dɛɛp kɛnɛ gar mä kui̱ dɛɛp. Nuɔ̱ɔ̱rɛ ram mä bit. Right? Nuɔ̱ɔ̱rɛ ram mä bit. Nuɔ̱ɔ̱r la ram mä gua̱n dɛɛp bɛ ben kä nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ nuɔ̱ɔ̱r bä tui̱ny. Bi nuɔ̱ɔ̱r biɛt. Bɛ nuɔ̱ɔ̱r nyɔɔt tueny. Bi nuɔ̱ɔ̱r biɛt. Bɛ nuɔ̱ɔ̱r nyɔɔt tueny. Bi nuɔ̱ɔ̱r biɛt. Mi wa wi̱i̱ luɔ̱c kä jɛ nuɔ̱ɔ̱r luɔcdɛ kɛl. Luɔc kɛl. Bi ɣɔw rual ɣɔw bɛ ti cuŋä. Bi ɣɔw kɛɛliw bɛ ti rɔlä. Luɔc kɛl jɛ ruaadɛ. Kä tui̱cni da̱ŋ dhiec kɛ tui̱cni da̱ŋ wäl ti a tui̱cdɛ jɛ. Mä yɛ wee lo̱o̱ yɛ kä kɛɛl. Ba wee di. I̱ nuɔ̱ɔ̱r na lɛl ɛnɛ. Jɛn ni na kɔn jɔdi nuɔ̱ɔ̱r yɛ rɛ tuaar. Mä kɛ yɛ dɛp. Ɛn tuaar mä kɛ wä dɛp wian in tɛ thin. Te mɛ lä rɛci bɛ te nä bi dee dee yäŋ bi pal yɛ dee mɛl go lakin mä wi̱i̱ wä dɛp. La camɛ ji̱. Ɛ nyɛn la gɔaa ni ɣöö ɛ ɣöö bi dɛp ni nuäär. La gɔaa ni ɣöö bi maar kɛ jɛ. Kä nuäär gɔaa ni pek maarädɛ kä pek jiäkädɛ. Gɔaa ni pek maarädɛ kä pek gaadɛ. Gɔaa ni pek maarädɛ kä pek ɣöö loyɛ mi jiäk mi ya lät jɛ. Tɛkɛ kɛl mi ya na bi mɛr. Yɛ ŋän ɛ ŋän nuäär. Tɛkɛ ti ŋuan ti dee päläkä la ti̱ny kɛl ɛ kɛl jɛ rɔaadɛ. Mi päl dee kɛ bumɛ. Mi la carä mi ya wä päl kɛ ŋɔaani kɛl ɛmɛ dee luäŋ ɛ päläkä di. Mi kuanɛ wä banɛ ŋɔaani päl tɛkɛ kɛl mi jiäkä biaŋä luäŋ dee luäŋ ɛ päläkä di jɛn puɔ̱nydɛ. Kɛl ɛmɛ ɣöönɛ. Nuäär yɛn puɔ̱nydɛ la nueerɛ. Yɛn a iti kɔn la luɔcɛ thok nuäärä, please make sure larɛ kɛ in details. Luɔcɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ in details. A ɣöö jɛn nuäär jɛn puɔ̱nydɛ la nueerɛ. Nuäär mä yɛ raan nä. La tɛkɛ wian mä bɛ wä thi̱n ba bi̱i̱r. Ɛ nɛy ti biɛr kɛ jɛ ba kulɛ bi̱i̱r bɛ kulɛ kään yɛ bi li̱w kä bɛ mi̱th kɛ mä wä li̱w kä ka bi̱i̱r mä wä mi̱th kä ka bi̱i̱r bɛ li̱w. Nuäär kä mä kua nuäär lɛ bi̱i̱r. Nä ɣöö yɛ raan nä. Mä ya kulɛ mi̱eth kɛ ri̱ŋ randɛ. Nɔmɔ ŋäni ɛ nueer bäl. Ko nuäär mä i̱ ri̱ŋ randɛ cam riɛm. Nɔmɔ yɛ päläkä bäl. Nɔmɔ go̱rɛ lar. So ram ɛ i̱ nɔmɔ lar. Ram ɛ i̱ nuäär ja̱a̱ŋ. Mi nuäär raan cam randɛ bɛ cam. Ya nuäär lo̱c nɛ ley. Kä yɛ tekɛ run da̱ŋ 20. Yɛ tekɛ run da̱ŋ 20 ɛ nyɛn ka̱a̱m ɛmɔ. Run da̱ŋ 20 i̱ tëë rɛy ka̱a̱m ɛmɔ ya raan mi̱eth. Kɛ ri̱i̱ŋ randɛ kä kɔn ɛ den ɛ tekɛ mal rɛydan kä ta̱nɛ kɛ Nueer mä yɔɔk bäl kä nɛmɛ yɛ Nueer bäl. Yɛ wä pek Nueerä. Ɛn kɛl ɛmɛ kä kɔn ɛ riɛk rɛydan. Mɔ ɛn ɛ car kä kɛl ti kɔn nyuɔn kä kɔn ɛ kɛl kä ti kɔn nyuɔn kä kɔn ɣöö i̱ raan yɛ ri̱ŋ cam ri̱ŋ randɛ yɛ riɛm mir. Kä la Nueer ɛ bäth kä ɣöö ya raan nä. Ɛn ɛnɛ kɛl mɔ mɔ riɛk rɛydan mɔ go̱r car. Kä go̱r ɣöö ba rialikä. Ko mä yo̱o̱ guiy riɛkdan ɛ tuɔɔk ni 2013 amäni walɛ. Kɛnɛ ɣöö ɛ tuɔɔk ni 2012 ɛ wee jɔw. Thil kɔn riɛk mä di̱t mä i̱ tuɔɔk gɛr this 2012, 2013 ɛ wee ni 2025. Kɛl kä kɛ min bɛy ɛ ɣöö di i̱ Nuäär ya mi̱eth kɛ ri̱ŋ randɛ. Kä thilɛ mɛ ya la̱rä ka̱a̱mä mɔ ka bi̱i̱r ram ëë raan na la̱rä ti̱ti̱. Kä thilɛ kɛ na nyuur mä ba guicɛ riɛk ɛmɛ i̱ cuŋ rɛy na mɛ i̱ raan ɛ cam ni raan ɛ ba lɛl ɛ di. Nɔmɔ ɛ kɛl rɛy rɛyni. Ti ya rɔ̱diɛn cuŋ kɛ i̱ riɛm wä thiak puɔ̱nydan. I̱ liaw wä di̱t. Näk na rɔ̱diɛn kɛ thikin thilɛ wi̱i̱ anɔ i̱ riɛm gaat Nuäärä yɛ wuth piny thi̱n ɔ. Ɛn wi̱i̱ anɔ go̱rɛ car kä di̱t Nuäärä. Kä go̱rɛ rialikä. Yäŋ dee ti ŋuan päläkä. Ɛn wi̱i̱ anɔ. Bum päl dɛɛkä. Yäŋ banɛ te lɔc yɛ ŋu. So ji̱ ram ɛ i̱ raan i̱ Nuäär ja̱a̱ bɛ ri̱ŋ ran cam. Nyɔk rɔɔdu car. Ɔ biɛ i̱ ludi. Kɛ ɔ riɛl mä i̱ no̱o̱ŋ rɔɔdu. Kä i̱ wu no̱o̱ŋ Jinubä Sudan. Kɛ ɔ riɛk ɔ i̱ riɛk Nuäärä jɛ rɔɔdɛ. Ɛ riɛk mä yɔ̱ɔ̱c Jinubä Sudan kɛɛliw. Mä go̱o̱r ɣöö ba lar in a national level. Kä ba lar ɛ jɔc ɣöö Nuääri yakɔ duer ɛmɛ yakɔ ɛ lär i̱ yɛ. Kä go̱o̱r kɛ duer ɛmɛ ba lar. Ɛn wi̱i̱ anɔ go̱o̱rɛ ɣöö ba rialikä. Ɛn ŋut kä ram ɛ lar kɛ yɛ ti rädɛ. Ɛ kɛn jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Rɛy ni̱ni ti tɔt ti ŋot ti jɛ ti. Ko̱o̱m wɛ wä piny kɛɛl kɛ jɛ. Mi wɛ wä piny kɛɛl kɛ jɛ. Bi lät ti dɛ buɔ̱m ɛ nyɔ. Ko̱ra mëë ya raan ja̱a̱ bi raan bɛ cam. Bi raan ri̱ŋ raan cam ti rädɛ. Ɛ Salva Kiir. Ɛn jɛn ɛ i̱ ri̱ŋ i̱ Nuäär ya ja̱a̱ ɛ bɛ ri̱ŋ randɛ cam. Ɛ Salva Kiir. So ɛŋut kɛ Salva Kiir ni̱n kɛn ɛ thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö kuec kɛ ni̱n kä kuec kɛ thaar. Kamɛ ŋurɛ tɛkɛ yi̱ yɔ. Go̱rɛ banɛ yɛ lar ɛŋut kɛn ɛ wä piny. Ko̱n ɛmɛ ɛmɛ bum. Kä run thilɛ ram mi banɛ wä jiɛ wi̱ni ba ɛ nyɛn puɔ̱nydɛ mi ba mal käp ni jɛ mi ba mal ji̱. Bɛ bɛ lar na publicly kä ba lar. Ɛn duer ɛmɛ di̱i̱t ɛmɛ i̱ tuɔɔkɛ. Kɛ bumɛ rɛy Nuäärä. Thuu kɔn. Yɛrɛ pul mä wi̱i̱l rɔɔdɛ mä buɔ̱ni diaal wä kɛ rɛydɛ. Ɛ riɛmɛ ya cam. Ɛ nyɛn thuu kɔn. Wi̱i̱lɛ kɔn. I̱ naar diɛn liŋ. Thilɛ cieŋ ɔ thilɛ cieŋ mal thilɛ cieŋ mä tekɛ mal. I̱ lia̱a̱ te piny kɛ gaat ti nyin tiɛni kɛ nɛy ti dir. Ɛn wi̱i̱ anɔ mä la carɛ jɛ. Ɛn wi̱i̱ anɔ yɛ ji̱ ti riɛw thi̱n. Kä ram mi banɛ mi ba bi̱i̱r. Ram mi ba bi̱i̱r ɛ rɛy ɣöö i̱ Nuäär raan cam ɛ Salva Kiir kɔn jɛ ram ëë i̱ na order ɛ ba na na ti rɛdɛ kä ba Nuɔ̱ɔ̱r ja̱a̱ ba mi̱eth. Bi Tiger Nuɔ̱ɔ̱r ja̱a̱ bi randɛ cam. Ay kɛ Tiger ɛn jiɛc Salva Kiir. Kä Tiger ɛn yɛn ramɛ ɛn kɛ nɛy te ya Nuɔ̱ɔ̱r ja̱a̱ bi raan cam. So ram mi ba na bier ba riɛk ɛmɛ ba bier ti rɛdɛ ɛ Salva Kiir. So yɔnɛ ɛ päl wä. Yɔnɛ ɛ tɔ̱ɔ̱c piny, yanɛ ɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ run da̱ŋ 15. Kä yanɛ ri̱r jɛ ya wee ɛ go̱o̱r kɛ bakɔ ji̱ bi̱i̱r. Banɛ lar jɛ jɔɔc ji̱n ɛ mɛmɛ i̱ larɛ ɛ duer mä leny duer. Yɛ duer bäl yɛ wä kui̱ duirä. Kä kɔn ɛ kɛ ta̱a̱da. Mi raan raan nä la biɛr kɛ raan. Ji̱n ɛ kɛ nä nä na. Kɛ ja̱a̱n ɔ bi mään Nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ tɔ̱a̱c kɛ gaatkiɛn kɛ nyi Nuɔ̱ɔ̱rä. Tin jiee diaal te i̱ la rɛy tëëkɛ kɛl rɛydiɛn mä leny jiee kä ti kɔn kɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö i̱ Nuɔ̱ɔ̱r yɛ miɛth kɛ raan ji̱n ba i̱ bi̱i̱r la̱rɛ jɛ jɛn ba bi̱i̱r jɛn puɔ̱nydɛ. Yɔnɛ ɛ päl wä. Ko̱r kɛl kä tin di̱t diaal ti tɔ riɛkdan ɛn ɛmɛ di̱t ɛ rɛy rikädan. Ri ti kɔŋ. Telefoni ti̱ti̱. Telefoni ti̱ti̱ te kɔn ti. Mi wi̱i̱ kä thuk wi̱i̱ kɔ kɛ telefon. Ɛnɔ kɔŋ i̱ telefon ɔ ɛŋänä tɛkɛ lor mi kɔŋ in ɛ telefon. Mi i̱ telefon du kä kɔc i̱ ku cop cäŋ. Bɛ bä tekɛ apps ti bi bä ji̱. Bi Facebook ti thi̱n. Bi WhatsApp ti thi̱n. Bi Clubhouse ti thi̱n. Bi TikTok ti thi̱n. Bi Instagram ti thi̱n. You can mention them. Dee kɛ ja̱, dee kɛ lar ɛn kɛn apps ni diaal ti ti thi̱n. App ni tɔ̱tɔ̱, number one. Dee yio̱w la̱r kɛ kɛ. Dee rɔɔdu ja̱a̱k gɔaa kɛ kɛ. But, ha? Dee rɔɔdu ŋa̱a̱ŋa̱r kɛ kɛ. Dee rɔɔdu no̱o̱ŋ lia̱a̱ kɛ kɛ. Dee ji̱ ciɛndu no̱o̱ŋ lia̱a̱ kɛ kɛ. Dee rɔɔdu no̱o̱ŋ luk kɛ kɛ. Kä dee ji̱ ciɛndu no̱o̱ŋ luk kɛ kɛ. Mɔ wi̱i̱ telefon wä kɔ, i̱ telefon kɔk kɛ wä tekɛ news Nuɔ̱ɔ̱rä, te bi bä la journalist diɛn. Bä nyɔk luɔ̱c. Mɔ kɔk i̱ telefon du mɔ, i̱ telefon kɔk kä kɔ bi bä la journalist, bi Nuɔ̱ɔ̱ri, bi kä bä la̱r läri kiɛn. Lakin kɔ i̱ ɣɔw da̱ŋ. Kɔ thil ɣɔw Nuäär thilɛ kuäär. Kɔ thil Nuäär loc. Kɔ thil Nuäär jal kɛ̈ɛ̈l kɛnɛ li̱eŋ. I̱ kɔn diaal. As long i̱ kɔk kɛ telephone, immediately bi la ram mi lat Nuäär, läri Nuäärä. Bi rɔ la, bi rɔ ja, bi la journalist rɛy Nuäärä. Journalist ni ti kɔn diaal ti kɔn ti yan a dan kueŋ thin kɔn diaal. Number one, ɛn ni mɔ yan a kueŋ kä social media. Ɛn ni mɔ yan a kueŋ kä social media. Mɔ yi post ɔ. Mɔ yi kueŋ a walɛ mɔ. Mɔ yi kueŋ panɔ. Mɔ yi kueŋ kɛ kɔr runi dan wäl ta wee nɛn. Ya päl ruëë yɛ Facebook. Kuɛ yɛ store. Tëëkɛ kɛl mi go̱o̱rä bia guil kä Google. Mä yɛ wä kä Google wa mä yɛ kueŋä ko̱r 2013 mä yɛ wee jiäkä yɛ. Ɛn te di kɛnɛ mä yɛ wä kueŋä ko̱r 2013 kɛ 7 years ago bikɛ go̱o̱li. Kumɛ Jinub Sudan ɔ tanɛ thi̱n ɔ. Yɛ yio̱w yuɔr piny kä Google. Yɛ yio̱w yuɔr piny kä Google kɛ ɣöö i̱ thurɛ ni diaal, i̱ video ni diaal. Näk ëë di̱t ëë a lät ni Nuääri tëë jiäk tëë kɔn diaal tëë a lät ni Nuääri kɛ 2013. Ca kɛ cuth, ca kɛ cuth kɛn diaal kulu thilɛ kɛ. Kä mi cuth kɛn kɛ ɛ ɣöö di ɣöö run mɔnɛ wee tanɛ kɛ luk mi banɛ wä luk. Ba ji̱ thil ɛ evidence kɛ ɣöö kɔn thil kɔn evidence ni. Te kueŋnɛ wä nɔ te tɔ̱ɔ̱ŋnɛ. Lakin pee ɔ dɔŋ ɔ gua̱n tɛɛr. La kuɛ ŋuani print bɛ kɛ kuɛ ŋuɔnɔ. Mä i̱ raan duɔr lɛl mä jiɛ yɛ post bɛ kuɛ ŋuɔnɔ. Kua kɛ print, kua kɛ download, kua kɛ file kɛ ɣöö run ba kɛ luuk nɛ kɔn. Lätdɛ bi dee ɛn jɛn gua̱n tɛɛr puɔ̱nydɛ. La ben i̱ bɛ tui̱ny. Mä i̱ wee ruali ba wä bä ŋa̱c ni rualu. Mä i̱ wee lo̱c i̱ jɛ ba bä ŋa̱c ni luɔc i̱ lo̱c ji̱ ni jɛ. A walɛ ba wä käp ni jɛn ji̱. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ go̱o̱ny mä di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ŋa̱ckɛ kac mä di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn. Kä tekɛ kɛ cak cak mä duundi̱i̱t mä thilɛ kɛ Nuäär. Kɛ Nuäär thilɛ cak cak. Lakin gua̱n tɛɛr ɛn ram mä tɛɛr kɛ Nuäär tɛkɛ cak cak. Cak te nyin ŋuan kɛ ɣöö ba cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuäär ɛ kulɛ tɔ̱w bi wä bä te ni kɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Aŋänä nɛ telephone ni kɔn ti tekɛ kɔn tɔ. Nak kɛ kɔn ɛ kɛn. Ka̱th kɛ kɔn nhiam ɛ kɛn ɛ ŋot kanɛ ni cop nhiam. Kɔ walɛ bi duɔ̱ɔ̱r la̱r ɛ nyɔk bi nunu thur bi kueŋ kä Facebook. Bi kun tɛɛr wä nɛn ni jɛ bi ɛ naŋ ala exam. Kalas, automatically bikɛ gɔ̱a̱r kɛ kɛn gɔ̱a̱r kɛ lɔ̱ŋ. Gɔ̱a̱r kɛ lɔ̱ŋ. Ɛn ni mɔ yan ɛ kueŋ kä social media. A kɔn ya wee yak kɛ win kɛ kɔn a kɔn mi ken a celebrate mi kan a nɛn a wi̱c muɔ̱ɔ̱n kan kɛn a gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n lätdɛ kɛ evidence. Kä mi lätdɛ kɛ evidence dee evidence ma ya gat Nuɔ̱ɔ̱rä kulɛ lep lukɛ, ma ya Nuɔ̱ɔ̱r kulɛ lep lukɛ walɛ. Kä kɛn gat Nuɔ̱ɔ̱rä ɛn kɛn ya kulɛ wä no̱ŋ nɛ evidence ni kiɛn tëë kɔn ya post ɛ kɛn ɛ kɔ yakɛ nɛ mɛ lar kä kith kɛ kä tɛth lɔcdiɛn kä duɔth kɛ bul kä kua video ni record kä ba wä bä nyuuth ni kɛ. Automatically luk yäŋ a cuɔ̱ŋdan ba luk mɔ ba win. Ba kɔn dä rɛy luɔw mä yɛ luk ɛmɔ. Telephone ni kɔn gɔw kɛ kɛ wä ruac kɛ kɛ kɔn. Gɔw kɛ kɛ wä lanɛ kɛn ɛ yow. Lakin jiäk kɛ kɛ wä lanɛ kɛn ɛ news information ni te nak kɛ kɔn nhiam ɛ kɛn. Ya wä liŋ kä nya jɛ ni Nuäär lo̱kɛ nyier kɛ do̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So ŋän kɔn ɛ ji̱ nyier kɛ kɔn bäth kɔɔk kɛ kɔn Nuääri. As long ɛ ji̱ Nuäär nyier kɛ ji̱ bäth kɔɔk ji̱n ɛ ji̱ Nuäär. Wädan 2026. Ɛŋänä nɛ tëëkɛ tëë gɔ̱a̱r piny tëë ŋänä dee tuɔɔk duŋ nhɔk ɛ rɔɔdɛ. Duŋ nhɔk i̱ jɛ kä nhɔk i̱ jɛ. Ɛ ɣöö dee do̱r Nuɔ̱ɔ̱rä dee tekɛ ta̱. Ɛ ɣöö dee do̱r Nuɔ̱ɔ̱rä rɔɔdɛ guiir. Ɛ ɣöö dee do̱r Nuɔ̱ɔ̱rä rɔɔdɛ dee ca̱a̱ ta̱a̱ mä dɔ̱ŋ. Then kä den ɛ ta̱a̱ wänɛ la̱r rɛy run ɛmɔ ji̱ di̱t ɛ wanɛ thi̱n ɔ. Kɛ buɔ̱m Kuɔth bi Kuoth kɔn cuɔ̱p. Mi nhiam ɛ ŋänä nɛ mi nhɔaanɛ jɛ. Dee mä Nuɔ̱ɔ̱rä ti tɔ maari. Ti tɔ muɔɔri. Kä tɔ mani kɔn. Dieth kɔn ti nyin gɔw dee kuëëth kamnikiɛn dee pälɛ kɛn. 2026 ɛ wanɛ thi̱n ɔ. Ɛŋɛ ni duŋ nhɔk ɛ rɔɔdɛ. Duŋ nhɔk jɛ kä nhɔk jɛ kä nhɔk anɛ jɛ kɔn diaal. Dee kuëëth mi kuëëth mani kɔn kä social media kä Facebook. Dee pälɛ kɛn. Dee kuëŋ wänɔ. Dee lɛ ca̱a̱n ni duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi gɔaa mi bi maar kɛ kɛ. Kä ba mat ni rɔ̱diɛn kɛ ɣöö mat mani kɔn ɛ mat mi bum mi bi kɔn ja̱a̱ bi te gɔw bikɛ te kä kɔn. Ɛŋä ni duŋ nhɔkɛ jɛ. Dee nyɛ nuäärä ti kuëëth kä social media kä Facebook kɛ kuëëth ni te i̱ dee kuëëth kɛ nyal. Kɛ riet te i̱ dee bi raar thok nyal. Dee nɛ kuëëth in di̱i̱t inan. Mi ya päl ɛ dual ɣöö bi nyal dual. Bi nyal la ni kuëëth kɛ kuëth ni te bɛy bɛy te i̱ dee kuëëth kɛ nyal kɛnɛ nyiman dee kɛ päl ɛ kɛn. Duŋ nhɔk jɛ kä nhɔk jɛ kä nhɔk anɛ jɛ. Dee nyɛ nuäärä. Dee kuëëth in di̱i̱t inan kueth kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱ni te ya rɔ̱diɛn dee kueth thi̱n dee kɛ pälɛ kɛn dee guic nɔn 2026 wä kɛ thi̱n ɔ. Bakɔ ro̱l nuäärä. Bakɔ yɛ marädi kä bakɔ rɔ marädi rɛy kɔn nyɛ nuäärä kä ŋu mä bakɔ lärä rɛy nuäärä rɛy ri kä däŋ ti nuäärä thi̱n ɛ. Duŋ nhɔk jɛ kä nhɔk jɛ kä nhɔk anɛ jɛ. Dee gaat nuäärä ti kɔn ya̱rä diɛn ji̱. Ɛ ɣöö ba yath ni rɔ̱diɛn kɛ thiɛkiɛni. Bikɛ la ni gɛɛl. Tɔ ba näk ni rɔ̱diɛn kä ba math ni ta̱a̱ bɛ kɛn. Dee nɔmɔ dee ba̱ny rɛy 25 ɛmɛ. Dee lɛ car ni ɣöö kɔn bakɔ wä nhiam adi kä bakɔ rɔ lärä kä adi kä bakɔ gɔ̱a̱r adi kɔn generation nuäärä tëkdɛ tɛk kä ji̱n gat nuäärä mɔ car ni ɣöö dee dämuɔr näk kɛ thikin ɔ kɔn dämuɔr ɔ go̱o̱ri jɛ kä go̱o̱rɛ ji̱ kɛ ɣöö di tɛk ma liip jɛ nhiam nän. Ɣöö bia ro̱l nuäärä lärä kä. Duŋ nhɔk jɛ kä nhɔk jɛ kä nhɔk anɛ jɛ. Dee gua̱ni kɔn diaal. Ti tɔ gua̱ni kɔn nuääri. Dee kɛ lɛ car ɛ ɣöö ɛ jɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p mi banɛ wä thi̱n. Ɛ rɛy run ji̱ di̱t ɛ wanɛ thi̱nɛ ɛŋu mi gɔaa mi bi ba lɛ liak. Ɛ gaat nuäärä mi bi mer bi pɛn mer gaat nuäärä bɛ lɛ cuɔ̱ŋ. Dee duk dee lɛ dɔl ɛ gaat nuäärä dee car ɛ kɛn gua̱ni. Kɔn ɛ kɛn dee däk piny mi duŋ di̱i̱t dee päl ɛ kɛn. Dee gak mi duŋ di̱i̱t kamnikiɛn dee päl ɛ kɛn. Dee lɛ ka̱n ni ɣöö jɛn do̱r cɔal i̱ nuäärɛ ŋän ɛ bä make sure ɣöö bä gaatkä. Bä kɛ ja̱a̱ bɛ lɛ ti kɛ duɔ̱ɔ̱p mä bi rimkiɛn ti i̱ thuɔ̱k ɛlɔ̱ŋ ti rɛy runi da̱ŋ wäl wi̱i̱ rɛw. Dee lɛ kap cuɔ̱ŋ dee lɛ liŋ ni te kɔŋ te gɔw. Ko ɛ loc rɛy nuäärä a guur ji̱ raan. La liak raan rɔɔdɛ ta̱a̱ gua̱a̱r. Ni kä dee lɛl yɛ waŋ kɛl ko ta̱a̱ gua̱a̱r. Kä ŋa̱a̱thɛ jɛ kɔn nuääri takɔ kɛ gua̱nikɔ. Ti kɛ thi̱n. Aŋänä lɛ kɔ lɛ mɛ. Rɛy run ɛmɛ wanɛ thi̱n lɛ rɔ̱dun lɛ päl. Lɛ kɔ lɛ mɛ. Duŋ nhɔk jɛ kä nhɔk jɛ kä nhɔk anɛ jɛ. Dee ti kɛ diet di nuɔrä diaal. Di nuɔrä diaal. A tunä run ti 75 ɛ wee nhiam. Kɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä tɔ. Run ti 75. Ji̱ ram mɔ ti rɛy run ti 75. Ku la diet cieŋ, ku la diet wurä, kɛ yɛn diet ti kɔ. Duŋ nhɔkɛ jɛ. Derɛ tekɛ council. Mɔmɔ council nuɔ̱ɔ̱rä. Mɔ bi la nyuur kɛ ɣöö bɛ tekɛ te ba ka̱m raar rɛy runi. Te bia la la̱rä kɛ ɣöö yɛn gaat wiakɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnɛ. Wiakɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnɛ. Bia tɛk jiee wɛnɛ. Bia mac dɔany wɛnɛ palɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Bia duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kɛ ɣöö bia puɔ̱th dɔany thi̱n. Dee gɔaa wianɔ. Duŋ nhɔki jɛ kä nhɔki jɛ kä nhɔanɛ jɛ. Dee disease ni kɔn diaal ji̱ luaak Kuɔth. Dee reconciliation. Dee tuuwɛ kɛn rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Dee tin jiee diaal ti kɔn ti rɛydan gagaani ti gak kɛ kɔn kam ni kɔn gagaani ti nyin te di te gɔw kɛ kɔn. Dee kɛ lu. Kä dee reconciliation dee la̱t ɛ kɛn disease ni kɔn. Kɔ kɛn kɛ ji̱ malä tɔ ya ka̱m kɔn kɔ nyuɔ̱th kɛ kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn. Dee reconciliation ɛmɔ dee la̱t ɛ kɛn rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɔ tɛkɛ te ti rɛy lo̱c ni kɔn te gör kä ba la̱r raar. Ba kulɛ wee bi nuɔ̱ɔ̱r jal kɛɛl. So duŋ nhɔkɛ jɛ. Duŋ nhɔkɛ jɛ kä nhɔkɛ jɛ kä nhɔanɛ jɛ. Dee disease ni kɔn dee reconciliation rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kä 16 counties dee tuɔɔk kɛn. La mission kä wärä dan kä 2026. Dee gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Gua̱a̱ni diaal i̱ tanɛ thi̱n. Ku te rɛy cieŋ ku te nikä ku te nikä. Dee duer gɔ̱a̱ri diaal te ba gɔ̱r ni thok nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ te na gɔ̱rä kɛ thut te go̱o̱l dee thok nuɔ̱ɔ̱rä dee mat thi̱n. Ɛn i̱ wianɔ ti thi̱n ɔ. Dee thok nuɔ̱ɔ̱rä dee lɛp dee gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Dee thok nuɔ̱ɔ̱rä dee kuɛnɛ kɛn kä dee gɔ̱rä kɛn kɛ wädan preparation kɛ wädan nhiam rɛy run ɔ te bee tɔ. Mi gɔaa bi tɛnɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kä YouTube. Mi ŋi̱eec kɛn kɔn ɛ gaat kɔn. So wianɔ thilɛ challenge. Bä ku bi nɛnɛ. Go̱rɛ bi kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Kɛ tanɛ kɛ kuäär nuɔ̱ɔ̱rä kä America, kuäär nuɔ̱ɔ̱rä kä Australia, kuäär nuɔ̱ɔ̱rä kä Canada, kuäär nuɔ̱ɔ̱rä kä Europe, kuäär nuɔ̱ɔ̱rä kä Africa, kä Uganda, kä South Sudan, kä Ethiopia. Kuäär nuɔ̱ɔ̱rä diaal gua̱a̱ni diaal i̱ tia̱a̱ thi̱n. Go̱rɛ nyɛn 2026 tukädɛ. Bɛ tekɛ conference mä bia la̱r ɛ yɛn diaal. Gua̱ni diaal in tanɛ thi̱n. Duŋ nhɔk jɛ kä nhɔk jɛ kä nhɔk anɛ jɛ. Dee tekɛ conference. Kä rɛy kua̱ri diaal tɔ̱tɔ̱. Mä dee la̱r. Dee kuäär in ti kä. Dee kuäär representation la̱r. Kɛ nɛɛkɛ kɛ ciaŋ i̱ ciaŋ kɛnɛ rɔ̱diɛn kɛ constitution diɛn ŋuɔ̱tkiɛn ti yian kɛnɛ rɔ̱diɛn. Kä thuɔ̱ɔ̱dɛ mɔ derɛ ɣöö ca ɣöö kä bia ti kɛ one umbrella di. Ɛ rɛy conference ɛmɔ mi yia wä nyuur ɛ rɛy conference. Ti derɛ discuss agenda ni ti derɛ discuss kä rɛy dolä mɔ kɛ rɛy conference mi dee larɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Gua̱ni diaal i̱ tia̱a̱ thi̱n. Ɛ conference mi derɛ lar agenda ni muɔ̱ɔ̱n rɛy conference ɛ ɣöö di. Bɛ ti kɛ leadership. Mɔ mɔ leadership. Mɔ mɔ union. Mɔ mat ni nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mɔ ba kuäärɛ kuany. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä kuäär mɔ wa wä kuany. Ba 16 governors. A rɛy kuäärä mɔ Mä every county kä county ni kɔn da̱ŋ 16 bɛ ti kɛ ram kɛl mä ba kuany rɛy kɔamɔ. Kä ram mɔ ba ŋun ɛ jɛn county mɔ. Each county bɛ ram mi ŋa̱th kɛ kɛn. Mä bi nyinkiɛn bɛ wä luäŋ a lätni rɛy kä bɛ kɛ luäŋ a tër mä gɔaa ɛ rɛy kuäärä mɔ ba wä lat rɔ kä bɛ kɛ wä represent ɛ gɔaa ba kuany ɛ kɛn. Ɛ kɛl kä agenda ni tɔ. Agenda rɛwdɛ bɛ ti kɛ diet in the same counties, 16 counties, bi county mɔ bɛ diet wurä. Bɛ ŋun. Ba kueŋ kä Nuer Council bɛ ti kɛ diet cieŋ. Mä ba kuany bä ɛn jɛn wänɔ ba mar kä council. Ya ŋu lɛl ya rɛw kuany. Bɛ ti kɛ women representative in each county mä mɔ diet bi banɛ ti kɛ 16 elders ti tɔ män kä banɛ nɛ ti kɛ 16 elders ti tɔ ŋa̱a̱ni ti tɔ gua̱ni kɔn. Yanɛ ti kɛ 16 governors kɛ 16 elders wuni kɛ 16 elders män. Ɛnyɔ bɛ ti kɛ representative of musicians. Kɔ tämɛ kɛ panani ti ŋuan ɛlɔŋ rɛydan. So bɛ ti kɛ representative mɔ ba kuany ɛ wiɛl council mɛ yɔnɔ. Mɔ bi la panan, mɔ bi panani represent ɛ rɛy leadership mɔ mɔ. Bɛ ti kɛ representative mɔ mɔ department mɔ mɔ duŋgan. Mɔ ba moc kɔm ɛ rɛy kɔam mɔ mɔ. Bɛ ti kɛ representative mɔ mɔ media bi each county kä our 16 counties ba one media ba kam raar ɛ kɛn. In each county ba one media ba kam raar ɛ kɛn. So in these 16 counties ba rɔ̱diɛn bɛ kueny, ba rɔ̱diɛn bɛ lep one umbrella. Kɛ ba rɔ̱diɛn kueny umbrella mɔ bi rɔ umbrella media bi la media dan ram mɔ bi läri kɔn diaal bɛ la raar mɔ tɛkɛ mɔ i̱ tuɔɔrɛ i̱ nuɔrä mɔ ka̱n a liŋ kä kɛ. Thilɛ ram mɔ bi ben raar mɔ bi a bɛ lar ɛ ti nuɔr bi a lar jɛn media yan ɛ kam garaarɛ. Kä bɛ ti kɛ ŋuɔ̱t mɔ wa ram mɔ ɛn raan mɔ wa wä ji̱ yɛ report pär a thop. Report mi dee nuɔri nä. Report mi dee nuɔri ŋa̱ŋa̱r. Bi ram mɔ yɛ nɔ bɛ ti kɛ ganun mɔ kum jɛ. Bi ram mɔ yɛ bi media banɛ lar kɛ dup ti go̱o̱l yanɛ bi lar kɛ ɣöö a bi report nɛ nyi nuɔri. So media mɔ yɛ nɔ kä each county bi media mɔ bɛ umbrella bɛ information bɛ thop kä county ni bɛ information bɛ thop nhial bi each county media representative bɛ information bɛ wä kam county dɛ. Bi media bɛ rɔdɛ lɛy bi media bɛ cuɔ̱ŋ i̱ bi jɔl i̱ bi jɔl ni ɛn ran bɛ bi raar bɛ information bɛ thop. Ɔ kɔn ɛ banɛ gɔw. Banɛ lar ɛ tɛr. Ɛ ɣöö kɔn ɛ bi lia̱a̱ bɛ thuɔ̱. Banɛ lar ɛ tɛr. Ɛ ɣöö kɔn ɛ banɛ tekɛ development. Gua̱a̱ni diaal ɛ ta̱nɛ thi̱n. Banɛ lar ɛ tɛr. Yanɛ ruac kä yanɛ wiee kɛ run da̱ŋ 12. Kɛ wiee da̱ŋ tuɔɔk kɛ 2013 amäni walɛ. Kɛ wiee dɔ̱ŋ ti jɔkɔ wee ni 2012 ɛ wee piny wi̱ni Junub India. Lakin from 2013 ɛ kɔn Nuɔ̱ri in ti wi̱i̱ kɛ yanɛ bɛydɛ yanɛ ji̱. So ŋänä nɛ 2026 ɛ wanɛ thi̱nɛ. Dee ruac mi di̱i̱t lɛ cuɔ̱ŋ. Dee wiee mi di̱i̱t lɛ cuɔ̱ŋ. Dee lɛ te ni ɣöö banɛ rɔ̱dan rialikä, banɛ rɔ̱dan gui̱i̱r. Ɛn jɛn dee lɛ te lätdädɛ. Kɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan kueny kuääran. Mi bi la kuäär Nuäärä. Mi mɔ bi la union dan. Kuäär mä i̱ Nuääri riɛk jiäk kä Gambɛlɛ bɛ jiɛɛn bɛ wä duɔl kɛ kumɛ Ethiopia a ɣöö nɛy ti̱ti̱. Ɛŋän kuääriɛn. ID dämɛn, constitution dämɛn, bɛ wä thiec ɛŋu nak kɛnɛ Nuääri. Ba la jɛ. Mä tekɛ Nuääri te a lɛl ni jiäk any part wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mä tekɛ Nuääri mä a lɛl ni jiäk bi kuäär mä ɛn ɛmɔ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi yɔ̱ɔ̱n ɔ. Kä kuäär ɛmɔ ɛ kuäär mi di̱t ni jɛn. Rɛy Nuäärä kɛɛliw. Thilɛ ɣöö politician. Thilɛ ɣöö ji̱n ŋa. Ɛ kuäär mä bi politician ni diaal ma̱r. Bi ji̱ luaak Kuɔth diaal ma̱r. Bi ji̱ kuthni bɛ ma̱r. Bi nɛy diaal bɛ kɛ ma̱r. Ɛ jɛn kuääran mi bi la kuäär in di̱i̱t. Mi mi te nhiamdan, mi bi la waŋdan, mi mä yɛ lar bi la nyɛn pekɛ. Kɔ thilɛ nɛy te dee wä nhiam ɛ thi kuäär. Thilɛ nɛy te dee gɔw ɛ thi kuäär. Ni det kɛ ɣɔk la tekɛ ram mi bo̱o̱th, la tekɛ yaŋ mi bo̱o̱th kɛ, kɛ la tekɛ dɛl mi bo̱o̱th kɛ. Dee kulɛ ŋuɔ̱t ni Nuääri te tɔ̱ɔ̱ŋ kuäär ɛn duundiɛn. Ɛ ɣöö bi na tekɛ ŋuɔ̱t ɛn duundiɛn. Ɛŋɛnɛ ëë. I̱ gua̱a̱ ben. Kɛ banɛ lia̱a̱ lo̱. Banɛ cuɔ̱c lo̱. I̱ gua̱a̱ ben kɛ ɣöö bi nyin Nuäärä rɔ̱diɛn ta̱a̱r. Yes. Bi mä Nuäärä rɔ̱diɛn ta̱a̱r. Bi wuni Nuäärä nyuur kä maktabnikiɛn ɛmɔ banɛ la̱t ɛ tɛr a kɔn. Kɔ bɛ thi gat Nuäärä mä ba open scholarship a kɔ thilɛ raan maarä dɛ mä ti kä jɛn maktab ɔ. Thilɛ gat Nuäärä mä bi wä kään mä ya bi moc position. Any kuɛ la kä manazamat, kuɛ la kä ŋu, kuɛ la kä ŋu. Bɛ wä ti kɛ Nuäär mä tëë wänɔ, mä tëë mä gör kɛ gat Nuäärä, ba wä nɛn nɛ wänɔ. Kä bɛ wä ti kɛ wian maktab ni te bi Nuääri bin thi̱n ɛ wä ŋän gör ɛmɛ, kä bɛ tëë mä ba luɔ̱ŋ ala rɛy ji̱, ala gat Nuäärä. Lawyer ni kɔn diaal. Muɔmi ni kɔn diaal, molana ni kɔn diaal, advocate ni kɔn diaal. Yi gua̱a̱ cop. Kɔ bɛ ti kɛ leadership. Mä mɔ duŋ molana ni. Mä ba guic nɛ ɣöö ɛn ɛ wanɛ nhiamɛ ɛ luɔ̱k ni ti ŋa̱ni kiɛn. Te ba lu ɛ Nuääri kä kɛ ŋa̱ni ɛn ti ba ka̱p luk. Kä luk ɛ ba ka̱p ɔ evidence ni kiɛn ka̱ni kä ba lat ɛ tuuk kɛn nɛ nyɛn 2026 ɛ wanɛ thi̱n ɛ ba tuuk. Ɛŋut kɔ case number 1 mi bi dhi nhiamdan ɛ case 2013. Case 2013 go̱rɛ ba lɛp as soon as possible. 12 years ikɛ wä. Kä tɔ̱tɔ̱ kɛ run ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Yi ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ikɛ jiɛ wän ɛn ɛ believe ni ɣöö ya wee banɛ wä wi̱i̱ kɔam banɛ luk wä lu. Banɛ luk to. Tɛ wa̱th ɛ kɔŋ te dee luk yɛ thi̱n. Kɔn ɛmɔ ɛ genocide. Ɛ massacre. Dee luk ɛ to. Mäni ɛ. So molana ni kɔn diaal. Lawyer ni kɔn diaal. I̱ gua̱a̱dun ben ko̱di. Bia leadership dun. Bia ɛ kuany. Bia tekɛ läny nä. Bia all the lawyers. Bia kɛ ŋa̱c ɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Tëëkɛ lawyer ni da̱a̱n di. Bi office mëë office ɛmɔ bɛ ŋic ɛ ɣöö kɔn tanɛ kɛ lawyer ni da̱a̱n di. Bɛ ŋic ɛ ɣöö lawyer ni da̱a̱n di rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Tanɛ kɛ lawyer ni da̱a̱n di. Banɛ ti kɛ leadership. Duŋ education ma bi ŋi̱i̱c ni ŋu, ma bi ŋi̱i̱c ni ɣöö tanɛ kɛ PhD ni da̱a̱n di kä nɛy tɔ doctori kɔn tɔ ya gɔ̱r ni ŋu kɛn ba wiandiɛn ba rialikä. I̱ gua̱a̱ ben kɛ ɣöö ɛn ram ma te ma ŋäci. Ɛn ram ma ti kɛ ŋäc ma ŋäci. Ma ti kɛ bundle ji̱ ram ma yɔnɔ. Go̱r nɛ kɛ ɣöö banɛ ti kɛ bundle i̱ kɛ MTN tekɛ bundle i̱ ti la ŋuni kɛ Sunday bi ram ma ti kɛ ŋäc. Tuɔ̱nɛ kɛ ɣöö banɛ nɛ kɔn ŋi̱eec, banɛ youth ŋi̱eec ɔ ɛn raan kɔn diaal banɛ ti kɛ business ni ti banɛ lep rɔ̱dan, banɛ riɛl rɔ̱dan rialikä kɛ wä da̱a̱n nhiaw. 2026 ɛmɛ yɛ ŋän nyaalɛ yɛ liɛ cuɔ yɛ lo̱. Ya i̱ go̱o̱r bɛ tekɛ cik nuɔrä mä cunyɛ nyɔ rɛy yiëër bɛ tekɛ ŋu kä ba tuɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl yanɛ bi wä riäŋä kɛɛl lakin muɔ̱ɔ̱nɛ wä tuɔ. Yɛ kɔn bi naŋ nɛ run mä kanɛ gɔw. So kä ŋä ay tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ latdä kɛ ɛ ɣöö di. Kɔn banɛ rɔ̱dan guir kɛ wädan rɛy ruunä mɔ buɔ̱ɔ̱r kɛ ruɔ̱n ɛmɔ. Go̱rɛ banɛ la positive thin. Go̱rɛ banɛ la positive, yanɛ bi la negative. Yanɛ bi car na lia, yanɛ lia di̱i̱t ɛmɛ i̱ tëë kɔn kɛ rutdan wäl rɛwɛ. Yanɛ bi nyɔk kap kä ruɔ̱n a buɔ̱ɔ̱r ɛmɔ. Banɛ ba̱nyɛ wänɛ, banɛ ram mi go̱r bi kɔn nä, banɛ ta̱a̱dɛ guic. Banɛ ta̱a̱dɛ guic. A ram a go̱r bi kɔn nä ɔ, näkɛ kɔn ɛ di. Näkɛ kɔn ɛ duɔ̱ɔ̱p iŋa̱a̱diɛn. Kä style iŋa̱a̱diɛn ɛn i̱ youth ɛ, ɛn i̱ näkɛ nɛ kɔn. Go̱rɛ banɛ nyin kɔn lɛp. Banɛ ruac mi di̱i̱t päl. Banɛ social media mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi no̱o̱ŋ nyin kɔn banɛ päl. Banɛ mi la̱r kɛ lätdi la̱r kɛ jɛ kɛ nɛn. Mi bul yɛn duɔth kɛ ciök kɛl, banɛ duth kɛ ciök kɛl. Mi bul yɛn duɔth kɛ ciök da̱ŋ rɛw, banɛ duth kɛ ciök da̱ŋ rɛw. Mi duɔth kɛ nyinkiɛn, banɛ duth kɛ nyin kɔn. Yɛn ɛ na bi lar buɔ̱mdan kä palnɛ ɣöö ɛ banɛ na jiɔp ɛ nyieenyɛ ji̱ ɛ palnɛ. Ɛ tuunɛ walɛ kuanɛ dual a te rɛy lɔcdan ɛnɔ. Jiɔnɛ na yakɔ dual yɔnɛ lär raan ɛ bi nyieenyɛ ji̱. Kɔ la jiɔk kɛ raan mi raan jiɔp ɛ nyieenyɛ ji̱ bɛ jiɔp bi ŋäc ji̱ fayda. Kɔn nɔ bɛ rɔɔdɛ rialikä kä mɛ a lar ji̱ nuɔr bi raan rɔɔdɛ rialikä. Kɔn nuɔr mɛ a lar duɔr lɛ rɛy a wi̱i̱w kä bɛ lar ɛ bɛ. So I ya wee di mɛ yi wä kä rɔm. Lätni ti la̱r kɛ kɛn. Be like them. Tekɛ ruac mi dee ruac kɛ ŋä because tekɛ ethics ti yan kɛ ŋä jɔk kɛ kɛn. Lakin ɛ ŋänä nɛ. Ya i̱ jɔmɔ i̱ wä Rome, be like the Romans. So mɔ nyuɔth kɛ nɛy tɔ nyuɔth kɛ kɛn dɔ bia i̱ nyuɔth kɛ. Lakin lɛnɛ kɛ lɛ pal rual. Lɛnɛ kɛ lɛ pal rual. Yuɔnɛ kɛ moc evidence. Kä yuɔnɛ kɛ lär lär kuanɛ lär päl. Ku lär päl. Yu raandu lär lär aŋun arun abä ilɛl ɛnɛ. Kuanɛ päl nɛ walɛ. Ba̱nynɛ rɛy runi da̱ŋ wäl rɛw ti̱ti̱. Lanɛ rɛy lɔaacdan. Kɛ biɛ muɔth dee muɔr lakin yɛ bi muɔth. Ram mi näk ji̱. Yu lär jɛ. Yu ran jiö bä ilɛl ɛnɛ thuuna kɔ bɛ rɔɔdɛ rialikä. So go̱o̱rɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Reach out to me. Kɔ banɛ conference mɔ banɛ organize. In 2026, this conference banɛ organize, banɛ rialikä. Bi conference bɛ te thi̱n. Kɔn conference ɛmɔ, after the conference ɛn jɛn wiani bi ti̱ti̱ diaal ti̱ti̱ bi kɛ lo̱l tuɔɔk thi̱n. Kɔn kɛn yɛn kua̱r ti ti kɛ kɔn te di thil kɛ kua̱r te kɔŋ. Ɛn kɛn yɛn kua̱r ti te nhiamda. So make sure you reach out to me mi wi̱i̱ video mɛ wi̱i̱ wä liŋ. Reach out to me. Ko banɛ process duŋ conference, banɛ process dee banɛ tuɔ. Kuanɛ lɛl ɛ pay bä kɛl, kuanɛ lɛl ɛ pay bä rɔw, kuanɛ lɛl ɛ pay rɛw, kuanɛ lɛl ɛ pay ɛ di. Banɛ wä mat kɔn. Wɛnɛ banɛ jiɛ thin ɔ. Either kä WhatsApp kɛ kä Facebook. Bä thunɛ. Ciɛ bari. A thuɔ. Kɔn tanɛ riɛk. Kä riɛkdan. A ɣöö bä thok kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thil kɔn riɛk mä dɔ̱ŋ. Riɛkdan a ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä riɛkdan ɛ tim kä nɛy ti ŋa̱ckɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ŋa kɛ ri̱t ti a lät rɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɛm kɛ jɛ. So kualɛ go̱o̱r mä ba ja̱ bɛ la ba victimize nɛ kɔn. Kɔmä yian a nɛn ruac kɛ kä group ni ti kɔn ruac kɛ thi̱n.